Oke guys, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat pagi ini gua bakal nge-review Serene Patwal 7 suara. 1 2 3 4 5 6 7. Oke. Sebelum gua bakal bunyiin suaranya, jangan lupa klik tombol subscribe, like, dan share kepada teman-teman kalian semua kalau kalian suka video ini. Oke. Oke, langsung aja kita hidupkan serenanya, oke. Oke guys, buat kali ini tombol yang gua pakai. Ini mic dari sirene yang ada di sini. Oke. Ini tawanya dan ini micnya. Dan mic ini tidak ada volume. Kalau kita pencet ini, dia bakal berbunyi di sana. Oke. Langsung aja kita coba. Yang pertama ada horn. Yang kedua ada sirene. Ini ya. Oke, tombol kedua. Yang ketiga ada HLD. Oke. Ini suaranya cukup besar guys. Dan yang kedua ada dan yang ketiga ada while 1. Yang kedua while 2, yaitu yang keempat ini. Ini ya suaranya kalau nggak salah ambulan ya. Oke, cukup besar semuanya di antara ini. Dan ini yang kelima. Yang keenam. Itu volume ibarat kata kayak ya alarm motor, mobil, seperti itu suaranya. Dan yang ini yang ke-7. Oke guys, kita dengerin suara yang terakhir ini. Cukup besar kan? Jadi itulah suara dari Patwal 7 suara. Oke, kita tes dari suara mic ini. Cek 1 1 2 1 1 3 1 cek 1. Oke guys, situ dulu reviewnya Patwal 7 suara. Vlog berikutnya bakal kita lanjut di seksi knalpot Akrapovic di Nemega Pro. See you, bye bye.